takbo. Dali. Takbo. Takbo! Takbo. Dito. Ayun. Takbo. Ayan na. Ayan na tayo. Lalayo kami. Hala! Hoy! Tulungan nyo! Si Riden! Tulungan nyo! Dali! Ayan na. Grabe. Dito. Kala, sige. Kala, isang data niya. Sige. Yung armas niya. Kunin nyo yung armas niya. Ayan na. Pinagtulungan. Teka. Yung isang bata. Tulungan nyo. Dali. Tulungan nyo. Sige. Alakas idong-dong. Tulungan nyo. Dali. Ayan na. Sige. Sige. Takbo. Sige. Takbo. Sige. Takbo. Dali. Takbo. Takbo! Takbo. Dito. Ayun. Takbo. Ayan na. Dito tayo. Dali. Ayan na tayo. Lalayo kami. Hala! Hoy! Tulungan nyo! Si Riden! Tulungan nyo! Dali! Ayan na. Grabe. Dito. Kala, sige. Kala, isang data niya. Sige. Yung armas niya. Kunin yung armas niya. Ayan na. Pinagtulungan. Teka. Yung isang bata. Tulungan nyo. Dali. Tulungan nyo. Sige. Alakas idong-dong. Tulungan nyo. Dali. Ayan na. Sige. Sige. Takbo. Sige. Takbo. Sige. Ayun. Sige. Hala. Ayan naman. Hindi pa tama. Ayan na. Hala. Takbo. Para may mali na dito. Ram. Takbo na, Ram. Takbo na. Dito. Ayan na. Dito. Takbo dito. Hoy, ayun. Ako. Nagalit na talaga to, Kuya Louie. Saan tayo punta? Alis na tayo. Tara. Kumplito na tayo, boss. Takbo na. Sige. Takbo. Tika! Bakit? Parang hindi tayo tinitigilan ng sunimo na to. Oo nga eh. Lalabanan ko yan para sa kapatid ko. Ayan na, Kuya Louie. Maglalaban na to. Boy kulot! Ayan na, Kuya Louie. Maglalaban na sila. Boy kulot! Ayan na. Sige. Labanan mo yan para sa kapatid mo. Ayan na, pang. Sige. Para sa kapatid mo yan. Pang. Labanan na to. Sige. Pang. Boy kulot! Sige, kaya mo yan, boy kulot. Sige.
Boy kulot! Boy kulot! So, Boy kulot! Boy kulot! Boy kulot! Boy kulot! Sabi Ayan. naman yan! So ayan mga ka-idol, naglalaban yung Terrifier at saka yung kapatid ng Kabinjo. Boy kulot! Ayan. Boy kulot! Ito. Boy kulot! Sige. Boy kulot! Ayan na. So, sige. Boy kulot! Boy kulot! Sige. Boy kulot! Boy kulot! Boy kulot! Sige. Boy kulot! Boy kulot! Boy kulot! Boy kulot! Boy kulot! Ayan na. Sige kulot! Oo. Sige. Boy kulot! Boy kulot! Boy kulot! Boy kulot! Hala, teka. Teka lang! Ano? Nawala daw, boss! Ha? Hala. Wala! Saan yun? Hala ka. Uy, tabi dyan uy. Hala. Biglang nawala. Saan yun? Hindi ko alam. Teka. Wala. Yung sandata ni Oo. Terrifier! Hala, babalikan tayo niyan. Babalikan ka niyan. Natin tumakas po. Oo. Itatapon na natin to. Ha? Teka. Itatapon? Oh, itapon. Baka habulin pa tayo yan dahil yan, boss! Sige, tapon mo. Lo! Hala. Lo! Talaga! Lo! Hala! Tumakas na tayo. Alis na tayo! Bakit dyan mo tinapon? Nakuha niya na. Takbo! Takbo na. Hala. Uy, takbo. Wag. Tara na! Takbo na. Ah, takbo na. Dali. Parating na sa Hala. Malapit na. Takbo. Dali. Hala. Ayan na. Teka. Sige. Hala. Sige na. Takbo. Ha? Hala, balik. Tara! Sira niyo, sara. Dali. Buti na lang. May daanan dito. Katakot talaga tong halimaw na yan. Hala. Tara! Ayan na. Saan tayo? Dito. Takbo. Dali. Saan na yun? Hala na. Hoy, tulungan nyo. Hala, tulungan nyo. Dali. Balik na. Hala, naku, kawawa na. Ano pangalan nitong batang to? Si Troyan! Hala, anong gagawin natin? Teka. Balik. Takbo. Hala, Kuya Louie, Asan si Troyan? Paano na to? paano natin yan makuha? Hoy, Wala si Boy kulot! yung kapatid nyo. Wala si Boy kulot! Asan? Ha? Paano na yan, boss? Wala si Boy kulot! Hala, Yung kapatid ni Kabinjo, boss! oo nga, yung mataas. Oo! Hala, naku, saan ba yun? Yung may bandana! Teka. Ayun, kinuha na ni... Kinuha niya na pala, boss! Hoy, yung kapatid nyo, anong gagawin natin? Paano natin makuha yan? Tulungan natin! Tulungan natin! Huwag na! Hala, wag na. Kinuha niya. Hala, wala na. Paano na yan, boss? Diyos ko, na dito din! anong gagawin natin ngayon? Wala! Magplano kayo, Kuya Louie. No, Iligtas natin yun, boss! paano natin iligtas? Wala na, kinuha na oh. Magawa, boss! Ano? Wala akong magawa! Naku, may isa na naman sa inyo nawawala. Anong pangalang bata niyon? Troyens! Si Troyens? Oo! Laka. Hoy, ayun, bumalik. Bumalik siya, Hala, Saan kaya dinala si Troyens, boss? Oo nga, paano natin yan makuha? Dapat mag-isip tayo ngayon kung anong gagawin natin, Kuya Louie. Di ko alam, boss eh. Teka, Saan kasi Boy kulot? oo nga, yun. Ang isa na naman, nawawala naman dito. Hoy, kulot! Hanapin natin. Baka nandito lang yun. Boy kulot! Boy kulot! Boy kulot! Boy, kulot! Boy kulot! Balik ka dito! Hala. Boy kulot! Boy kulot! Boy, kulot! Boy kulot! Hala, teka. Oh, narinig nyo? Saan yun? Boses ni Boy Kulot yun, boss! Boy, kulot! Hala, Boses ni Boy Kulot yun! hala, ayan. Huy, nandito pala Kuya Louie. Nob. Huy, Ano nangyari sa'yo? bakit kinapunta dyan? Ang layo mo na. Bakit ka umiiyak, Boy kulot? Oo. Natatakot ako. Ha?